Hanya karena dipadahakan ompong, pelaku tega membunuh Agnes, pemilik salon di Jalan Ahmad Yani Pal 5,5 dekat Stadion Lambung Mangkurat, Banjarmasin Selatan. Sebulan lalu, polisi pun menetapkan Arif Rahman wan Alfianur sebagai tersangka pembunuhan Resia Febria Rusadi alias Agnes, nang jua membawa lari kendaraan Honda Scoopy milik korban. Hanya karena dipadahkan ompong, pelaku tega membunuh Agnes, 38 tahun, pemilik salon di Jalan Ahmad Yani, Pal 5,5, dekat Stadion Lambung Mangkurat, Banjarmasin Selatan, sebulan lalu. Polisi pun menetapkan Arif Rahman wan Alpianur sebagai tersangka pembunuhan Reza Febria Rusadi alias Agnes nang jua membawa lari kendaraan Honda Scoopy milik korban. Kapolresta Banjarmasin Kombes Polisi Sumarto wayah jumpa media jelang tengah hari Minggu 30 Desember 2018 menyatakan, melalui penyidikan nang panjang, akhirnya petugas berhasil menangkap dua orang tersangka, yaitu Arif Rahman wan Alpianur, warga Banjarmasin Selatan. Selain itu, petugas jua mengamankan seorang terduga bangaran Sarapudin, penadah kendaraan milik Agnes nang dicuntan kedua tersangka. Menurut Sumarto, pemeriksaan sementara tersangka nekat menghabisi nyawa Agnes selain membutuhkan duit jua tersinggung wan sakit hati dipadahakan ompong oleh korban. Ya, awalnya motifnya karena sakit hati ya, sakit hati, kemudian diejek karena dia giginya ompong nih salah satu tersangka nih. Oh, diejek karena gigi ompong ya? Gitu. Ya, sehingga punya niat dia untuk melakukan menghabisi nyawa si A ini. Ya. Ini beberapa barang bukti ya. Tersangka dan korban ini hubungannya apa ya? Kenal saja, tidak ada hubungan keluarga, tidak ada, ya, sebatas pengunjung, ya, sebatas pengunjung salon itu. Jadi pas berkunjung ke salon diejek seperti itu langsung niat dulu. Iya. Sempat kabur ke mana dan mereka ini? Di sini saja, ya, di sini saja, karena kita belum mendapatkan bukti yang kuat, maka kita belum melakukan penindakan. Dan setelah kita punya cukup bukti, ya, kita upaya paksa. Sementara itu, Kasat Reskrim Polresta Banjarmasin AKP Ade Paparihi memadahkan, pembunuhan bermula dari perkenalan antara korban dengan tersangka. Wayah kedua tersangka menemui korban untuk melakukan kencan berbayar, korban kada mau melayani tersangka Arif Rahman karena kurang menarik lantaran giginya ompong. Tersangka pun sakit hati wan merencanakan pembunuhan wan perampokan. Namun tersangka Alpianur menolak membunuh tapi berkeinginan menguasai harta korban. Setelah melakukan pembunuhan, ujar Ade Paparihi, kedua tersangka mengambil sebuah kendaraan wan dua unit handphone jua duit Rp50.000 milik korban. Kemudian kendaraan milik korban digadaikan kepada Sarapudin, warga Tembus Mantuil, Banjarmasin Selatan. Si AR ini punya apa? Si AR ini punya utang. Ingin ngebayar utang atau menebus sandaan motornya. Ngobrol lah sama temannya A ini. Setelah diobrol, kamu mau lah dapat duit gampang, tapi harus berhubungan sama korban. Mau lah, mau aja yang penting dapat duit ke sana. Begitu sampai ke sana, si korban awalnya mau karena hanya kan lihat, oh gagah jua katanya. Tapi begitu dia ngomong, pas kelihatan giginya, wah kada mau ulun, sama pian aja. Si itu ompong katanya, udah kada mau sama itu aja. Jadi memang sakit hati gara-gara dia. Jadi dan sepanjang mereka sekian jam di situ tuh diejek terus. Itu kalau pengakuan sementara. Dan memang itu diiyakan oleh pelaku yang satu juga. Ya, terhadap yang bersangkutan kita kenakan ke 340, kita pasang pasal berlapis, pembunuhan berencananya, pembunuhan maupun pencurian dengan kekerasan. Apa yang dicurinya? Sepeda motor. Sebelumnya, sekitar sebulan lalu, jasad Agnes ditemukan membusuk di salon miliknya di Jalan Ahmad Yani, Pal 5,5, dekat Stadion Lambung Mangkurat, Banjarmasin Selatan. Setelah melakukan penyelidikan, petugas berhasil mengamankan dua tersangka pada hari Jumat 28 Desember 2018. Untuk tersangka Arif Rahman akan dikenakan pasal pembunuhan berencana junto curas nang mengakibatkan kematian korban. Pasal 340 KUHP junto 338 KUHP junto 365 KUHP ayat 3 dengan ancaman hukuman mati atau seumur hidup. Sedangkan tersangka Alpianur akan dikenakan pasal 365 ayat 3 KUHP wan Sarapudin pasal 480 KUHP.